Salaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmaul Husna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhaiminu ya Aziz, ya Jabar ya Mutakabir, ya Holiku ya Bari, ya Musawiru ya Ghafar, ya Qaharu ya Wahab, ya Razaku ya Fatah, ya Alimu ya Qabit, ya Basitu ya Hafid, ya Rafi'u ya Muiz, ya Mudillu ya Sami, ya Basiru ya Haqab, ya Adalu ya Latifu, ya Khabir ya Halim, ya Adimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Ali, ya Kabiru ya Hafid, ya Mukitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Raqibu ya Mujib, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Ba'isu ya Syahid, ya Haqu ya Wakilu, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Muhsiyu ya Mubdi, ya Mu'idu ya Muyi, ya Mu'idu ya Hayu, ya Qayyumu ya Wajid, ya Majidu ya Wahid, ya Ahadu ya Somad, ya Qadir ya Muqtadir, ya Muqadim ya Muakhir, ya Awalu ya Akhir, ya Dohiru ya Batin, ya Wali ya Muta'ali, ya Baru ya Tawab, ya Muntaqimu ya Afur, ya Ra'ufu Malikal Mul, Dal Jalali wal Ikram, ya Muhsidu ya Jamih, ya Ghani'u ya Muni, ya Mani'u ya Dohru, ya Nafi'u ya Nuru, ya Hadi ya Badi'u, ya Baqi ya Warisu, ya Rasitu ya Sabur, Asa Jalla Dikruhu, Asa Jalla Dikruhu. Salaman. Assalamualaikum.